Oke sahabat bediler, ketemu lagi dengan saya Dion dari channelnya Ilo Hunting. Kali ini saya membawa senapan model bullpup pulsar ya. Ini bisa dilihat, ini unitnya bullpup pulsar ya. Di sini saya akan review spesifikasi singkatnya dari bullpup pulsar ini ya. Dari larasnya kita menggunakan laras baja OD-nya 14, panjangnya 65 cm dengan alur 12. Di serobong juga menggunakan bahan dural ya, OD-nya 22. Di ujung laras ini sudah terdapat drat. Buat teman-teman jadi nggak usah bingung kalau mau pasang peredam atau mau jailbreak, tinggal buka saja tutupnya seperti ini. Nah, ini sudah ada dratnya, jadi lebih simpel kita buat pasang peredam. Di sini juga ada tutupnya. Tutupnya juga bisa berfungsi untuk menahan benturan pada laras ya, atau goncangan-goncangan yang tidak diinginkan seperti terbentur atau apa. Kita juga bisa tutup pakai ini. Untuk tabungnya kita menggunakan tabung dural OD-nya 32. Ini ya. Ini juga udah dilengkapi cincin untuk pengikat antara tabung sama laras. Gunanya untuk menahan juga goncangan antara laras sama tabung. Di depan tabung juga terdapat manometer untuk mengukur tekanan angin pada senapan ini. Ini maksimalnya di 3000 PSI, cuman kita sarankan di 2800 PSI maksimal. Untuk chamber box kita menggunakan kaliber 4,5, dilengkapi juga dengan adapternya single shoot ya, atau buat teman-teman yang pengen pakai rotary magazine bisa buatnya marauder. Masuk ke sini PNP ya. Untuk kokangan samping modelnya slide lever. Untuk kokangan sebelah kanan sistemnya slide lever ya, seperti ini. Di sini juga sudah dilengkapi dengan cancel kokang apabila sahabat-sahabat pengen meng-cancel pemacunya. Untuk cancel kokang kita bisa gunakan cancelnya tahan, triggernya kita tahan juga, cancelnya lepas perlahan. Oke, aman, triggernya juga aman ya. Untuk triggernya sendiri kita custom, udah terdapat juga safety lock trigger di sini. Ini ya, tinggal kita geser aja ke kiri atau ke kanan. Nah, hop, geser ke kanan ya. Di atas chamber juga kita udah lengkapi dengan bantalan pipi ya, seperti ini buat lebih nyaman juga. Ini udah terdapat railing juga untuk kita pasang teleskop atau aksesoris lain. Buat sahabat-sahabat pengen pasang teleskop atau senter ini bisa digunakan. Untuk setelannya ada di belakang. Ini buat setelan power ya. Mau powernya segimana kita tinggal putar aja ke kanan untuk tambah power, ke kiri untuk mengurangi power ya. Untuk popornya kita menggunakan popor kayu mangga hutan dengan modelnya seperti ini. Oke, ditambah juga aksesoris hand grip. Nih bahannya karet ya, ini karet keras. Oke, mungkin review singkat tentang spesifikasi pulsar dari saya. Semoga video saya bermanfaat buat sahabat-sahabat sekalian, atau pengen jelasnya info lebih lanjut bisa hubungi saya dari WhatsApp. Nomor WhatsApp saya sudah ada di deskripsi ya.
Atau sekalian juga mau pesen, Bang, gimana cara pesennya? Bisa langsung kontak saja saya. Nomornya sudah ada di deskripsi juga. Jangan lupa buat sahabat-sahabat like, komen, subscribe untuk channelnya Indo Hunting. Saya pamit mundur. Dion, Indo Hunting.